Уый абон ӕмӕ сомбонӕн куыста. Мӕ Иры фидӕн бацыдис йӕ хуызы. Мӕ хурыскаст, мӕ хурныгуылд Къоста. Амбылдтай Алихан. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд ма сӕ арӕхстдзинад абон ӕвдыстой ӕндӕр жанры дӕр. Хӕдахуыр театралон къордтӕ аивадон тохы бацыдысты сценӕйыл. Фестиваль Амыраны рухс ӕртыккӕгӕм хатт сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы алы районты сфӕлдыстадон къордтӕ. Спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ хӕдахуыр артисттӕ равдыстой ирон ӕвзагыл. Аразджыты сӕйрагдӕр хӕс уыд ӕвзонг артистты театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ базонгӕ кӕнын. Мадзал бабастой ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы гуырӕн бонимӕ. Аивадон цау сарӕзтой республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр Амыран-ы минӕвӕрттӕ. Мӕ цӕхӕрцӕстӕмкусӕг Брытъиаты Феликс йӕхӕдӕг дӕр актерыл ахуыр кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕм цымыдисаг фӕкаст фестивалы тыххӕй мӕнӕ ацы ӕрмӕг сисын. Ӕлдаттаты Алымбегыл цӕуы 10 азы, цыппар дзы архайы театралон хӕдахуыр къорды. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, райгуырд Бруты, ахуыр та кӕны Беслӕны. Фестиваль Амыраны рухс архайы дыууӕ скъолайы номӕй, йӕхи бацӕттӕ кодта бӕстонӕй. Иу уысмӕ уыди карк ӕмӕ мӕнӕ куыдз. Ӕз дӕн куыдз ӕмӕ карк чи, уый-иу хуымы смидӕг и ӕмӕ-иу хуымты фӕуӕле кодта. Стӕй мӕн та атезгъо кӕнын кодта, фӕсайдта-иу мӕ ӕмӕ-иу йӕ цъиуты бауагъта ӕмӕ-иу сӕ уыдон схуын кодтой. Ӕмӕ нана чи, уый мын мӕ хъус ралыг кодта ӕмӕ мӕ къуырма куыдз фӕхуыдта. Амраны рухс тӕмӕн ссыгъд алы районы минӕвары цӕсгомыл дӕр, сты сӕ тӕккӕ курдиатджындӕртӕ. Конкурсы фыццаг къӕпхӕны ӕнтыстджынӕй бацархайдта Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы театралон студи. Бацӕттӕ кодтам Цомартаты Изӕтбеджы роман «Зынгхуыст баллистӕйӕ» скъуыддзагмӕ бацахстам фыццаг бынат. Бацӕттӕ кодтам сывӕллӕттӕн ирон ӕргъау, аргъау райдиан кълӕсты кары сывӕллӕттӕн. Зӕронд узын йӕхицӕн куыд агуырдта мад, уый уыцы къӕпхӕны дӕр бацахстам фыццаг бынат. Стӕй уӕд бацӕттӕ кодтам прозӕ, кӕцыран бацӕттӕ кодтам Фӕрниаты Дзибусы Фӕрниаты Дзибусы новеллӕ Къостайы скъуыддзаг радзырдта Гӕбуты Алан иондӕсӕм къласы ахуырдзау, уый дӕр бацахста фыццаг бынат. Ӕркаст Амыраны рухс фӕхӕццӕ кӕны йӕ кӕронмӕ. Республикӕйы йӕ сарӕзтой ӕртыккаг хатт. Ууыл бакуыстой фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театры минӕвӕрттӕ. Уый размӕ къуыри уыдыстӕм нӕ республикӕйы алы районы. Сӕхи дзы уӕлдай ахъаззагдӕрӕй чи равдыста, уыдон абон ӕрцыдысты горӕтмӕ сӕ аивад ӕвдисынмӕ. Аргъ сын кӕнынц нӕ республикӕйы театралон аивады дӕснытӕ. Азӕй-азмӕ нӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зӕрдиагӕй архайынц ацы фестивалы ӕмӕ мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр ницы хъӕуы, ууыл цин кӕнӕм. Цин кӕнынц сывӕллӕттӕ дӕр. Конкурсы руаджы базонгӕ вӕййынц се мгӕрттимӕ районтӕй, равдисынц сӕ курдиат. Вӕййы, цӕмӕй ахудӕм истӕуыл, исты афтӕ ничи, ну, искуыдтӕй не скӕны, фӕлӕ исты худӕг ныхас зӕгъы. Уарзын ӕз репетицитӕ, вӕййы дзы худӕг ныхӕстӕ дӕр исчи акӕны. Ӕз урокты фӕстӕ бацӕуын, ахудӕм, репетици дӕр дзӕбӕх скӕнӕм, Под конец та уже ӕрбацӕуӕм, кӕдӕм нӕ хъӕудзӕн, уырдӕм ӕмӕ уже уым срепетици кӕнӕм дзаумӕттимӕ, мӕнӕ декорацитимӕ. Декорацитӕ амӕй-ай хуыздӕр, уӕлӕдарӕсмӕ дӕр уӕдӕ сӕрмагонд цӕстӕнгас, репертуар алывӕрсыг, инсценировкӕтӕ ӕвӕрд сты ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл, хатгай афтӕ рауайы ӕмӕ ӕвзонг актертӕ рынчын дӕр фӕвӕййынц. Алы аз дӕр нӕм вӕййы карантин ӕмӕ тӕккӕ дӕр фестивалы агъоммӕ сыхгӕдтой Алайнаг гимназ дӕр. Ӕмӕ тынг зын уыди уыцы уавӕрты аргъау фӕстӕмӕ ногӕй ӕвӕрын. Абон та бынтон диссаг рауади нӕ хабар. Нӕ сывӕллӕттӕй иу фӕрынчын ис ногӕй та. Дыккаг рынчынӕй ӕрбацыд, мысты роль чи хъазы, уый рынчынӕй фӕхъазыдис, чызджы роль рынчынӕй фӕхъазыдис. Уӕдӕ мады роль дӕр аивтам, мӕ ӕндӕр сывӕллон хъазыди. Ахӕм уавӕрты архайдтам. Жюрийы уӕнгтӕ сты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы кусджытӕ ӕмӕ Амыраны фӕлтӕрдджын актертӕ. Амыраны фӕсивӕд дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр архайынц ирон ӕвзаг цӕмӕй ма фесӕфа, ирон ӕвзаг цӕмӕй дарддӕр хӕццӕ кӕна ӕмӕ Ирыстон тыхджынӕй тыхджындӕр ӕмӕ бӕллиццагӕй бӕллиццагдӕр цӕмӕй кӕна, ууыл. Сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй архайынц алы эпизоды дӕр. Аразджыты сӕйрагдӕр хӕс у ӕвзонг артистты ирон драматургиимӕ ӕмӕ ирон театралон традицитимӕ зонгӕ кӕнын. Уӕлдай ӕхсызгон нын уый у, ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ нӕ ауӕхӕн театралон фестивальтӕ нӕ уыди, ӕмӕ Амыранӕн стыр бузныг, кӕй йыл бацархайдтой, алы аз дӕр ӕй мӕнӕ афтӕ рӕсугъдӕй куыд хӕссынц, кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Сывӕллӕтты национ театрты республикон фестиваль Амыраны рухс архайдтой 100 къордӕй фылдӕр. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕхсӕз номинацийы: драмон спектакль, ирон аргъау, аив кӕсынӕй, эстрадон-сатирикон миниатюрӕ, фольклорон ӕвӕрдтытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон эксперимент. Кӕронбӕттӕнмӕ рацыдысты хуыздӕртӕ. Финалы мадзӕлттӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон галуаны. Мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн хӕссын ӕмӕ цӕхӕрцӕст актерты ног нӕмттӕ рӕхджы рабӕрӕг уыдзысты. Брытъиаты Феликс, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.